Werde Partner mehrerer Unternehmen. Drei Stück. Da kommt der her im Anzug. Ach so. Ein Ludwig geht grad im Anzug zum Scheißen. Ja, das geht noch. Erfindenfähigkeit, Level 6. Wo is er denn? Beim Bottbau bei Level 5. Bei der Erfinden. Schaut da draußen. Wobei, hab ich zugeschnitten. So, an Schrott hammer, oder? Können wir uns leisten. So, der Blechhieb is aa gleich wieder einsatzbereit. Mister Quicknick, Moment, ich hab en gescheiten Hunger. Die Geschicklichkeit verbessern oder die Athletik. Was blären Sie so? Ach so, Hunger. Ja, gute Frau, da rum steht der Kühlschrank. Muss ich aufpassen, gell? Nicht, dass er den Tisch dann frisst. So, er nogelt. Ja, pass auf, den schicken wir jetzt dann ins Fitnesscenter. Da kann er trainieren. Und das befindet sich, wo war das? Da was. Pass auf, sie geht einmal zum Brunzen. Der Blechhieb putzt, wie schaut denn aus? Lucky, bist du fertig? Ein Spielzeug gefunden. Hat en Wal erfunden, Gottes Willen. Raus damit. Ja, Kumpel, bleib da. Weiter geht's. Sonst steigen wir nie auf. Pass auf, der is jetzt noch Teenager. So, da noch ein bissel. Ein Oberschüler. Note gut. Aha, Note verbessert. So, das war jetzt. Was war denn das jetzt? Kostenloser Urlaub. Nein. Scheiß ich drauf. Geschicklichkeit. So, jetzt hat er einen Aufsammler. Geil. En Aufsammler. Staubsauger. So, wer schreit? Die Philomena? Nee, oder? Den Kürbislaterne schnitzen. Ja, gute Frau. Bastel e Kotz. Wart emol, Lucky. Den schick ich jetzt ummi. Zum Winterfest. So, dann quick den do trainieren, gell? Dann springt immer noch wie en Depp umeinander. En Dauerspringer. Ja, Lucky, dann mal snowboarden. Hey, was is denn do los? Volksaufstand. Do hat die Fiona McIrish. Die Sandy French. Halt, Deppen, geht emol weg do. Der Lucky mag aa mol. So, do rum gibt die Brotzeit. Winterproviant. Mit jemandem chatten. Wart emol, gute Frau. Net chatten, sondern schreiben. Ja, und sie do? Sie lernt was, oder wie? Ja, so mol her. War noch net dran. Aber er do, ha? Der Christopher Steele, ganz ein Harter. Im Winter mit dem Unterhemd unterwegs. Hey, jetzt aber. So, dann schauen mer noch, dass er mol do mitkommt zum Schlittschuhfahren. Ach so, do dürfen mehrere fahren. Also fahren oder springen. Wie du grad magst. Was is das für ein Kasperl? Der Alvi. Hey, du ja. Jetzt hab ich en Haufen Kohle gekriegt. Für was denn? Ach so, von den Bicher. Die verkaufen sich wie warme Semmeln. So, der Quicktank hat Level 5 erreicht. Level 6 man braucht, oder? Schaut aus. Oh, jetzt stinkt aber. Ja, ich glaub, er braucht noch einen. Ja, Ladies, geht aus dem Weg. Kommt der Lucky. Ja, was fetzt denn da rum, schön? Ein Waschbär. So, die Philomena hat Level 7 erreicht beim Schreiben. Ich schau mich um. Wobei, braucht e Brotzeit. Da los. Hey, schau sie an. Die versucht dann alles wieder anzuflirten. Oh, Ernica? Nerd Kremlin. Pass auf, Schrottkiebi. Newt. Oh. Gibt nix zum Tor. Alles blitzblank, gell? Hey, er hat schon wieder einen Anfall. Oh. Tibiala. Das Ziel scannen. Ja, Blödkiebi. Such dir e andere Aufgabe. So, sie banscht da. Was banscht sie zusammen? Zumindest nix Gescheites. Da brennt es schon mal. Queeno. Waffeln, schön. Qualität scheußlich. Zumindest passen die Waffeln zum Outfit. Awa Tubes Pansaki. Oh. Ma Kirixili Prakani. Ja, schau sie an, die Schlemmerin. Larga. Russia Vivo. Bei der Kürbis. Schmeiß durch. Pass auf, jetzt könnt ich eigentlich. Wie laut mit der Kocherei? Ja, was hat die gemacht, schön? Spülmaschine kaputt. Ja, hammer wieder Kochbücher zum Lernen? Scheinbar net. Der depperte Zauberer von Palladia. Jeder hat den. Muss ein Bestseller sein. Fish and Chips. Den kann er lesen. Häschen hüpf. Also, noch net fertig. Etwas im Wert von mindestens 1000 Simoleons kaufen. Haben wir was nötig? Net, oder? Pass auf, wie schaut denn aus, jobmäßig? Der Alois, er kann ja dann. Kann er wieder aufsteigen schon, oder? Ja, mir grad noch Level 10 erreichen. Arbeiten. Um die Zeit. Der Black One. Ja, Mann. Fort is er. Heuf und davon. So, der Blechi will wahrscheinlich wohin, gell?